Adını biliyorsunuz, yüzünü biliyorsunuz. Kokain ticaretine demir yumrukla hükmeden, ardında kan ve kaos bırakan adam Pablo Escobar. Çelişkiler adamıydı. Ailesini seven acımasız bir katil, fakirler tarafından kahraman ilan edilen bir suç dehası. Bu videoda, Pablo Escobar'ın hayatına ve yaşadığı dönemlere, Medellin sokaklarındaki mütevazı başlangıcından dünyanın en güçlü uyuşturucu kartelinin başına geçişine kadar derinlemesine bakacağız. Yükselişine yol açan faktörleri, imparatorluğunu sürdürmek için başvurduğu acımasızlığı ve Kolombiya ve dünya üzerindeki etkisini inceleyeceğiz. Bu, kokain kralı Pablo Escobar'ın hikayesi. Şunu hayal edin, 1950'lerde Kolombiya, Medellin'in tozlu sokakları. Bu sokaklar, genç Pablo Escobar'ın çocukluğunun geçtiği yerlerdi. Yoksulluk yaygın, fırsatlar kıt ve genç Pablo Escobar hızla büyüyor. O dönemde Medellin, ekonomik zorluklarla boğuşan bir şehirdi ve Escobar da bu zorlukların tam ortasında doğdu. Hayatın kolay olmayacağını erken yaşta öğrendi. Küçük, önemsiz hırsızlıklarla başladı. Sokak köşesinde sigara sattı, geçinmek için elinden ne geliyorsa yaptı. Bu küçük işler, onun hayatta kalma mücadelesinin bir parçasıydı. Ama Escobar'ın hırsı vardı, daha fazlasına açlık duyuyordu. O sadece hayatta kalmakla yetinmeyen bir çocuktu. Daha büyük hayalleri ve hedefleri vardı. Paranın ve etkinin getirdiği gücü gördü ve buna imrendi. Daha büyük işlere yöneldi. Araba hırsızlığı, kaçakçılık ve sonunda uyuşturucu ticareti. Bu işler, onun için daha büyük fırsatlar ve daha fazla para demekti. Kokain yeni bir oyundu, tehlikeli bir oyundu ama ödülleri göz ardı edilemeyecek kadar büyüktü. Escobar bu yeni oyunun kurallarını hızla öğrendi ve bu tehlikeli dünyada kendine bir yer edindi. Escobar bu dünyada gelişti. Acımasızdı, kurnazdı ve şiddetten korkmuyordu. Onun için bu dünyada hayatta kalmanın yolu acımasız ve kurnaz olmaktan geçiyordu. Sadık takipçilerden oluşan bir ağ kurdu, karizmasına ve zenginlik vaadine kapılan adamlar. Bu adamlar onun etrafında toplandı ve onun liderliğinde hareket etmeye başladı. 1970'lerin sonlarında Escobar, Kolombiya uyuşturucu ticaretinde önemli bir oyuncu haline gelmişti. Artık sadece Medellin'de değil, tüm Kolombiya'da tanınan bir isimdi. Bir servet biriktirmişti ama daha da önemlisi güç kazanmıştı. En dürüst ruhu bile yozlaştırabilecek türden bir güç. Bu güç, ona sadece para değil, aynı zamanda büyük bir etki alanı da kazandırdı. Bu sadece başlangıçtı. Escobar'ın hırsının sınırı yoktu ve Kolombiya'yı tarihinin en karanlık bölümüne sürüklemek üzereydi. Onun yükselişi, ülkenin kaderini sonsuza dek değiştirecekti. Escobar, oyunda sıradan bir oyuncu olmaktan memnun değildi. Her şeyi istiyordu. Güç, para ve kontrol onun için vazgeçilmezdi. Bu hırs, onu sıradan bir kaçakçıdan, dünyanın en güçlü uyuşturucu baronlarından birine dönüştürdü. Güçlü kaçakçıları bir araya getirerek Medellin karteli olarak bilinecek olanı kurdu. Bu kartel, kısa sürede uyuşturucu ticaretinin devasa bir imparatorluğu haline geldi. Her şeyi kontrol ediyorlardı, üretimi, nakliyeyi, dağıtımı. Kokainin her aşamasında söz sahibiydiler. Bu, onlara inanılmaz bir güç ve zenginlik sağladı. Kokain Kolombiya'dan Miami'ye, New York'a, Los Angeles'a akarak Amerika sokaklarını sular altında bıraktı. Bu şehirler, kartelin en büyük pazarları haline geldi. Para, sayamayacakları kadar hızlı bir şekilde aktı. Kartel üyeleri, lüks içinde yaşıyor, servetlerini göstermekten çekinmiyorlardı. Escobar, bir efsane, bir hayalet oldu, fısıltıyla anıldı. Dokunulmazdı, kanunların üstündeydi. Onun adı, korku ve saygıyla anılıyordu. Hakimleri, politikacıları, polisleri satın aldı. Rüşvet ve tehditlerle kartelin gücünü pekiştirdi. Onun yoluna çıkmaya cesaret eden herkes, diyelim ki talihsiz bir sonla karşılaştı. Escobar'ın düşmanları acımasızca ortadan kaldırıldı. Escobar, korku ve yıldırma yoluyla hüküm sürdü. İnsanlar, onun gazabından korkuyordu. Ama aynı zamanda halkın gücünü de anlıyordu. Halkın desteğini kazanmak için büyük yatırımlar yaptı. Fakirler için okullar, hastaneler, konut projeleri inşa etti. Bu projeler onun halk arasında popüler olmasını sağladı. Bazılarına göre bir Robin Hood figürüydü, bir kurtarıcıydı. Ona patron diyorlardı. Halkın gözünde o bir kahramandı. Ancak çekiciliğin, cömertliğin ardında soğukkanlı bir katil yatıyordu. Escobar, düşmanlarına karşı acımasızdı. Escobar,
Kolombiya hükümetine karşı binlerce insanın hayatına mal olacak bir savaş başlattı. Bu savaş, ülkeyi kaosa sürükledi ve yıllarca sürecek bir çatışmanın fitilini ateşledi. 3. Bölüm, Siyasi etkisi ve terör eylemleri. Escobar, meşruiyete can atıyordu. Halkın adamı, bir lider olarak görülmek istiyordu. Hatta kendini kongreye seçtirmeyi bile başardı. Ancak siyasi hırsları, gücünü kullanmasının, imparatorluğunu korumasının bir başka yoluydu. Hükümet operasyonunu tehdit ettiğinde bir terör dalgası başlattı. Hakimleri, gazetecileri, politikacıları, ona karşı çıkmaya cesaret eden herkes hedef oldu. Araba bombaları, suikastlar, adam kaçırma olayları, Escobar'ın terör saltanatının sınırı yoktu. Hatta bir rakibini taşıdığına inanarak ticari bir uçağı bombaladı. 100'ün üzerinde masum insan öldü. Bu barbarlık eylemi dünyayı şok etti ve ona karşı olan gelgiti çevirdi. Kolombiya hükümeti, Amerika Birleşik Devletleri'nin yoğun baskısı altında Escobar ve karteline karşı topyekün bir saldırı başlattı. Kolombiya'yı parçalayacak kanlı bir savaş başladı. Escobar, avlanan bir adamdı ama hala tehlikeli bir düşmandı. 4. Bölüm, Sonu ve mirası. Duvarlar. Escobar'ın üzerine kapanıyordu. Düşmanları amansızdı ve imparatorluğu çöküyordu. O bir hayaletti, bir saklanma yerinden diğerine geçiyordu. Her zaman omzunun üzerinden bakıyordu. Giderek paranoyaklaştı, tecrit edildi. Şiddet devam etti ama bu umutsuz bir hayatta kalma mücadelesiydi. 2 Aralık 1993'te Kolombiyalı güvenlik güçleri sonunda Escobar'ı Medellín'deki orta sınıf bir mahallede sıkıştırdı. Çıkan çatışmada Escobar bir çatıdan kaçmaya çalışırken vurularak öldürüldü. Ölümü karmaşık duygularla karşılandı. Bazıları bir terör saltanatının sona ermesini kutlarken, bazıları patronun kaybına yas tuttu. Escobar'ın mirası, karmaşık bir mirastır. Sayısız ölümden sorumlu acımasız bir suçluydu ama aynı zamanda çevresinin bir ürünüydü. Eşitsizliğin ve yolsuzluğun bir simgesiydi. Onun hikayesi, zenginliğin baştan çıkarıcı gücünün ve şiddetin yıkıcı sonuçlarının bir hatırlatıcısı olan uyarıcı bir hikayedir. 5. Bölüm, Pablo Escobar hakkında bilinmeyenler. Escobar'ın serveti efsaneydi. Onun hikayesi sadece bir suç imparatorluğunun lideri olmanın ötesine geçiyor. Tahmini net serveti milyarlarca dolar olan Escobar, dünyanın en zengin insanları listesinde Forbes'ta düzenli olarak yer alıyordu. Bu servet, ona sadece maddi güç değil, aynı zamanda büyük bir nüfuz da kazandırdı. Servetini meşruiyet satın almak ve inşaat projelerine yatırım yapmak için kullandı. Hastaneler ve okullar inşa ederek, toplumun bazı kesimlerinde kendine bir kahraman imajı yarattı. Hatta abartılı yaşam tarzının bir simgesi haline gelen, geniş bir arazi olan kendi hayvanat bahçesi, Hacienda Napoles'i inşa etti. Bu hayvanat bahçesi, egzotik hayvanlarla doluydu ve ziyaretçilerin ilgisini çekiyordu. Escobar aynı zamanda tutkulu bir futbol taraftarıydı. Futbol, onun için sadece bir spor değil, aynı zamanda halkla bağ kurmanın bir yoluydu. Yerel takımı Atlético Nacional'a büyük yatırımlar yaparak, eşi görülmemiş bir başarı elde etmelerine yardımcı oldu. Bu yatırımlar, takımın uluslararası alanda tanınmasını sağladı. Fakir mahallelerde futbol sahaları inşa ederek pek çok kişinin hayranlığını kazandı. Bu sahalar, gençlerin spor yapabileceği ve kötü alışkanlıklardan uzak durabileceği güvenli alanlar sağladı. Ancak, cömertliği her zaman bir amaca hizmet ediyordu. Bu cömertlik, onun halk arasında popülerliğini artırmak ve suç faaliyetlerinden dikkatleri başka yöne çekmek için bir araçtı. Bunu bir Robin Hood imajı yaratmak, fakirlerin desteğini kazanmak ve suç faaliyetlerinden dikkatleri başka yöne çekmek için kullandı. Bu strateji, ona hem düşmanlar hem de sadık takipçiler kazandırdı. Escobar'ın hikayesi, en acımasız suçluların bile nezaket eylemlerinde bulunabileceğinin bir hatırlatıcısıdır. Ancak bu nezaket, her zaman bir bedel karşılığında geliyordu. Ama aynı zamanda bu eylemlerin onları suçlarından kurtarmadığının da bir hatırlatıcısıdır. Escobar'ın sonu, adaletin er ya da geç yerini bulduğunu gösteriyor. Otro, Pablo Escobar efsanesi. Pablo Escobar'ın hikayesi, hırsın, açgözlülüğün ve nihayetinde kendini yok etmenin trajik bir öyküsüdür. Mütevazı başlangıçlardan tarihin en güçlü suçlularından biri haline yükseldi ve 44 yaşında şiddetli bir ölümle öldü.
Mirası dünyayı büyülemeye ve dehşete düşürmeye devam ediyor. Karmaşık bir figürdü, büyük zulüm ve beklenmedik nezaket yeteneğine sahip bir adamdı. Ama kesin olan bir şey var, kokain kralı Pablo Escobar asla unutulmayacak.